aga ja meil tutvustada meie kooli sõbra Vladimir Kirejev, kes eelmisel aastal oli kaamejaga ja te vaatasite see videolinki, et on väga hästi salvestatud, ma loodan, et ta on tulnud ka väga tore salvestus. Ja eelmisel aastal me tahaksime rääkida selle teemast laste arvuti sõltuvust, aga aega ei ole piisav, siis me täna alustame sellest, aga ma arvan, et Vladimiril on oma idee, kuidas selle teema arendada, siis ma räägin sellest, aga lihtsalt, ma ei tea, kas kõik teevad, Vladimir on Vismari haigla psühhiaatr, psühhoterapeut, tema on eksistentsiaalse psühholoog ja ta töötab lastega, perega ja noorte inimestega ja oli väga hea meel, et tema täna on meiega. Ja kui te soovite teed, siis on võimalik tässä kütta kaasa. Ja meil on nagu kaks tundid koos küsimustega, diskussiooniga. Ja ma arvan, et saame alustada. No, kõigepealt ma tahan vabandada, et ikka minu eesti keel ei ole kõige perfektsem keel, aga praktika näitab, et inimesed ka saavad minust aru. Ja sellepärast, kui mingi asi on aru saamata, siis palun peatage, küsige ja ma kuidagi saan seda võib-olla teist moodi välja öelda. Ja mõned raskemad kohad ma hakkan rääkima ja need sõnad nagu dubleerima vene keelde. Et siis, kes on kahe keelne, siis saab aru, mida selle mõiste taga ma tahtsin välja öelda, kui ma ei leia täitsa õige eesti keelset väljendit. Tähendab, tänase päevane teema ühes küljes on väga lihtne, väga elementaarne, sellepärast, et ammu sellest juba räägitakse, paljud inimesed on sellest juba lugenud, ise oma kogenud enda kohta need kõik sõltuvuse hetked. Teises küljes see on väga sügav, ma võiksin öelda selline sotsiaalne ja filosoofiline ilming, sellepärast, et see ilming kajastab tänase päevast meie, nii võiks öelda, patulist elu. Pärast ma seletan, mida ma selle mõtte taga mõtlen. Ja esimene, millest ma tahaks lihtsalt alustada, et meie ühte ja sama moodi mõtleksime või mõistaksime sõltuvust kui sellist. Sellepärast, et eksistentsiaalse vaate vinklist ükskõik, mis sõltuvusest ei oleks jutt, see on vabaduse kaotamine. Aga iga vabaduse kaotamine ja vabatahtlik vabaduse kaotamine on muidugi palt. Ja selles mõttes on väga hästi juba aru saadud, et inimene ei tohi loobuda sellest potentsiaalist, mida ta põhimõtteliselt omab, mida ta võib kasutada. Ja mingil moel loobumine oma vabadusest, see on midagi sarnane enese tapuga. Ja me väga lihtsalt saame aru, et enese tapu mõtted või veel rohkem katsed on miski väga ebameeldiv. Aga kui nii lihtsalt inimesed loobuvad oma sisemise vabadusest, see ei mõistetakse enese hävitava käitumist, aga muidu ta kuulub just selle enese hävitamise käitumise hulka. Ja seda ma praegu proovin kirjeldada. Miks pärast ma hakkasin rääkima sellest enese hävitamisest? Sellepärast, et kui inimene tegeleb enese hävitamisega, selle taga on nautik.
ja väga suur nautik, muidu keegi ei hakkaks sellega üldse tegelema, ükskõik mida inimesed ise selle kohta ei mõtle või ei räägi. Leidki endale kohe. Tähendab, kui me räägime sõltuvusest, see tähendab seda, et inimene ei saa juba ennast valitseda. Ja ma pean praegu alustama sellest, kus kohas on see piir, kus juba hakkab selline ohtlik, patoloogiline ilming. Ja selle piiri algus on selles, mida nimetakse addiktiivne käitumine, addiction. See tähendab seda, et mingisugune üks eesmärk asendatakse teise eesmärgiga. Ja põhi eesmärk on inimestele, kes tegelevad addiktiivse käitumisega või mingisugused addiktiivsed tegurid viivad läbi, on eesmärk muuta oma enese tunne. On enese tunne, selle kohta ma paras pühendub sügavamat aega, sellepärast, et enese tunnest sõltub inimese isedus. Ja see on üks väga tähtis element, mille peale ma pühendan rohkem natukene aega, sellepärast sellest ilmubki, kas inimese saab sõltlane või ei saa sõltlane. See just algus on pantud sellest, kuidas inimese selle isedusega on. Ja inimesel on tähtis, et tema enese tunne oleks teistsugune. Ja normis, laies mõttes normis, seda me saavutame läbi elamisega, переживание vene keeles. Ja ühed inimesed oskavad seda tööd teha, ma ei eksi, just tööd teha, переживать. Ja mõned inimesed algusest peale, niivisi on kasvatatud, et need üldse ei suuda, ei oska переживать. Nemad loobuvad sellest läbi elamisest, nad tahavad kuidagi selle läbi elamisest saada mööda. Ja selle asemel, et midagi üle elada, läbi elada, et teha seda sügavat, rasket läbi elamise töö. Nad lihtsustavad asja, nad nagu lõigavad nurga ja siis kasutavad, ütleme, alkoholi. Ja siis, kui inimene on juba võtnud alkoholi, siis tal see läbi elamine on kergendatud või kasutavad mingi muud vahendid. Ja sellepärast ennem seda, kui me hakkame rääkima üldse sõltuvusest, ma pean natukene pühendama sellele, mis tähendab oskus läbi elada. Umenie переживать. See on umbes nagu mälumine, see on umbes niivise, et nagu lahti närimine, et midagi nagu on suus ja seda peab närima tükkideks, peab närima seda nii pisikesteks osadeks, et võiks alla neelada ja niivisi alla neelada, et see oleks seenitud. Ja meie teame, et on olemas lapsed, kes võtavad toitu suhu, aga see mälumine on nendel millegi pärast häiritud või olla nad on nii laiskad, et seda mäluda. Ja siis nad kas neelavad tükki sisse, no siis kõht valutab või midagi muud, või lihtsalt hoiavad seda enda suus ja praktiliselt ajavad ühest nurgast teise nurka, aga see toit ei saa olla, ei kõlblik seedimiseks. Ja täpselt samamoodi, kui vaadata seda metafooriliselt, mõned inimesed oma peas selle asemel, et läbi elada, ajavad seda mõtted ühte nurka teine, et ta käib ja oma peas kogu aeg ajab mõtteid. No ja siis me võime nimetada, et siin on mingisugused psühiaatrilised häired,
kus inimene ei saa tulla toime oma mõttedega ja ta kogu aeg keerutab need mõtted oma peas ja ta ei saa nende ja teises küljes ta ei saa neid ära seedida. Ja see tähendab palju seda, et see oskus läbi elada, seda sündmust, selle asemel, et kogu aeg seda sündmus ajada oma peas tal ei ole. No ma ei tea, vaid see sissejuhatus oli keeleliselt aru saada. Kui te olete vatsist, mis tuli. Ja nüüd peab teil tekima küsimus, a millest, kust tuleb see oskus läbi elamiseks? Kes on see, kelle kaudu me omandame seda oskust? Või kus on need vahendid, mis ütleme, on kaotatud või mis ei ole omandatud? Mis ei anna võimalus inimesele kasvada nii tugevana, et ta lubaks endale seda läbi elamust. Ja see psühholoogias uuritakse või mõistetakse läbi seda, kuidas inimene saab oma iseduse kätte. Ja just ma proovin neid asja valgustada natukene mitte tüüpilise vaatevinklist, sellepärast, et tüüpiline selline arusaamine, tüüpiline psühholoogiline arusaamine on arusaamine sisust. Mis on see sisu? Aga eksistentsiaalse vaatevinklist, mis see on, see ei ole üldse oluline. Eksistentsiaalse vaatevinklis on oluline mitte, mis see on, aga kuidas ta on. No ütleme, inimesel on armastus. Ei ole tähtis, mis see on armastus, aga on tähtis, kuidas on see armastus inimesel. Või mingi, inimesel on mingisugused mõtted või ma ei tea, mingisugused arusaamised. Aga on tähtis, kuidas nad on. Ja ennem seda ma lihtsalt tuletan meelde, et see olemine ja olemus vahe. Ja selle kohta on väga hästi, ütleme, vene keeles muinasutus välja toodud, et see mõtte žili, põli, no edasi, tam staritsa staruka ja nii edasi. No eesti keeles on ütleme niivisi elas kord. Põhimõtteliselt sama asi, aga vene keeles see kõlab kuidagi nimi jämeda. Selles mõttes, et žili elasid nad ühte moodi. Mõlemad olid vaensed, mõlemad olid selle mere juures, mõlemad, ma ei tea, tundsid vaeva ja nii edasi. Aga põli starike staruka, no see on Puškini see luuletus, kus on see kuldkalak, eks ju, olid väga erinevad. Mehe olemine ei olnud sarnane naise olemisest. Elu oli nendel sarnane, aga olemine oli nendel täitsa erinev. No, edaspidi te teate, millega see muinasjut lõpeb. Ja vot mina hakkan tähelepanu pöörama mitte sellele, kuidas lapsed elavad. Või kuidas pered elavad seal, kus te sõltuvuse probleem on. Aga just selle olemise kohta. Ja nüüd me hakkame praegu vaatame algusest peale, kust see isendus leiab endale seda võimalust olla. Kui sündib laps, siis kaks esimest kuud mingisugust isendust lapsele ei ole. No, ette öelda, mille järgi üldse need fenomenoloogilised uuringud tehtakse. Ütleme, tänase päeval on selline väga moodne asi nagu eksistentsiaalne analüüs imikute sisemise elukohta. Tähendab, kuidas imik sisemiselt tunneb seda maailma. Mis tähendust temal on sellele, millega ta kokku puutub. Ja esimest kaks kuud on teada, et
mingi terviklikku kuju isikul, no selle imikul ei ole. Aga pärast hakkab võt see sama isedus arenema ja ma hakkan praegu rääkima, kuidas. Sellepärast, et just see protsess vastutabki sellest, kui kiiresti inimesel edaspidi tekib sõltuvus või vastupidi inimesel sõltuvus, ükskõik mille kohta, alkoholis sõltuvus või töösõltuvus, ma ei tea, seksuaalne sõltuvus, kompjuutri sõltuvus ei ole praegu nii meie jaoks oluline. Tähtis on see, et see isenese sõltuvus, mis seda soodustab. Ja ainukene, noh, lühikene vaade, kuidas seda uuritakse, et oleks ette kujutus, mille järgi need psiholoogid siis nii tagad on. Aga võib uurida, ütleme, kuidas imik pöörab pea, kas ta pöörab objekti peale või ta pöörab oma pea eemale, kui kõvasti, kui kaua ta hoiab oma pilku, kuidas ta vahendab oma pilku. Ja muud reaktsioonid on väga hästi mõõdavad. Ja nende reaktsioonide järgi me võime saada aru, mis meeldib selle imikule, mis ei meeldi, mille kohta tal taju on, aga mille kohta tal veel seda taju ei ole. Ja nüüd ma ei hakka praegu pühendama aega sellele, kuidas seda uuriti, aga mida uuriti välja. Ja kõigepealt uuriti välja uvitav asja, et 2 ja 3 kuu vahel tekib see, mida no, kõik lapsevanemad teavad ja normaalsed lapsevanemad tunnevad selle kohta rõõmu. No, normaalsed selles mõttes, et nendel on empaatia võime olemas. Sellest, kui lastevanem rõõmu selle kohta ei tunne, siis ta no, vajab ise juba abi. Kas ta on depressioonis või, no, mis vene keeles räägitakse, nii rastjot bambuk vapskoja, põlivai, nii põlivai. Ja laps naeratab. Aga kuidas saavutakse seda naeratust? Seda naeratust provotseerib ema. Ema vaatab lapse näo peale, ema vaatab lapsele silma, teeb naeratuse ja ennem või varem, normis on 2 ja 3 kuu vahel, sellest kui on varem, siis on no, varaline arenemine, kui on hiljem, siis on juba hiljemine arenemine, aga ema provotseerib oma näoga, oma säravate silmadega naeratus lapsele. Kui ta ei naerata, siis laps ka talle vastu ei naerata. Kui temal on see naeratus aus, autentne, no, südamlik ja nii edasi ja lapsel on kõik korras, siis ta naeratab vastu. See tähendab seda, et see naeratus on reaktiivne. Laps ei naerata ise. Laps naeratab seoses sellega, et seda naeratust provotseerib ema oma naeratusega, oma säravate silmadega. Ja sellepärast emal need peavad silmad säärama ja silmad peavad säärama kas või sellepärast, et tal on rõõm näha oma seda väikest laps. Ja seda rõõmu on väga raske imiteerida. Ütleme, raske on imiteerida orgasmi, aga vot seda rõõmu üldse ei ole võimalik imiteerida. No ja nüüd läheb aeg edasi. Ja hiljem umbes kuskil veel 2 kuu pärast, ma räägin praegu need piirid, kui need piirid on ületatud, siis, seda, siis peab pöörama selle peale erinev tähelepanu. Laps ise oma enda alustel hakkab naeratama. See tähendab seda, et nüüd ei ole vaja lapse seda naeratust provotseerida, aga kui ainult ta näeb ema kuskil kaugelt või kuskil lähedal, siis ta ise naeratab, mitte ema naeratusele vastu. Vaat saite aru, see on üks väga oluline moment. Alguse ema naeratuse vastu, pärast ta imes enda sisse ema naeratust, ta on nagu mingi programm nüüd on juba sees, eks? Ja siis vaat see sama sisimine ema nagu naeratab juba vaat selle emale vastu. No see on täpselt sama moodi, kui te väga kaua ei ole näinud mingisugust oma head tuttavad ja äkki näete, et ta tuleb teile vastu, teil tekib naeratus, eks? Normaalt inimestel igatahes tekib selline naeratus.
mis see tähendab? Aga see tähendab seda, et kuskil minu sees on ette kujutus, kuidas mina paistan selle inimesele. Minu sees on selline ette kujutus, et mina talle meeldin. Et temal on rõõm mind näha. Ja nüüd, võt tema rõõm mind näha on kajastatud minu näevatuses. Saate aru? Ja täpselt samamoodi. Temal, aga kui mul oleks selline mõte, et tema on solvunud minu peale või ta tunneb mind, et ma olen halb, tegelikult võibolla ma ei ole edasi, siis mul ei teki naeratus. Tema vastas, minu naeratus ei kuulu mulle. Minu naeratus kuulub sellele, keda ma näen. On see praegu aru saada? No jälle, kui psüühikag on kõik normis, eks ole? Nii, ja täpselt sama lugu toimub lapsele. Ja siis, võt, tekib üks tähtis asi. Üks asi. Laps reageerib või ise naeratab, vastus ei ole juba reaktsioon. Aga teine asi. Laps tunneb seda, mida ta tunneb. Vaat see on väga tähtis hetk. Üks asi. Laps midagi väljendab. A teine asi. Ta jätab meelde ennast sellisena, ütleme, misugune ta on selle väljendamise puhul. Ja siin on kaks erinevat võimalust. Üks võimalus, ta ise endale selline meeldib, sellisena. Või teine võimalus, ise endale ta sellisena, ma praegu räägin äärapuses, ükskõik, mis väljendusega ei meeldi. Sellepärast siin on tähtis see, et üks asi, mida paistab välja ja teine asi, kuidas ise, vaat selle inimese jaoks, vaat see sama olemine on. Ja siin tekibki esimene kõige tähtsam moment. Enese vastuvõt. Ma praegu räägin enese hinnangu. Ma räägin seda, et ühedel inimestel see enese vastuvõt, sama prinjatie, see ei ole enese hinnang. Enese hinnang, kui palju ma maksan. See on teine asi. Aga kuidas ma ennast võtan? Üks inimene võib olla aige, ta võib olla vaene, ta võib olla veel must. No ma ei tea, üks kõik haavatu. Aga tal enese võt võib olla väga positiivne. Teine inimene võib olla puhas, võib olla rikas, võib olla veel, aga nii kui nii ise endale ta ei meeldi. Miks pärast need asjad on, see on juba teine lugu. Aga see on oma ette, ütleme selline lahte. Ja nüüd ma lähen edasi. Ja nüüd vaadake, tekib selline olukord, kus laps tunneb rõõmu olla selline. Või vastupidi, ta ei tunne rõõmu olla mingisugune. Võt enda sees, võt on või ei ole. Võt siis tal on nagu suhtemine ise enda kohta. Ja võt see jääb alles edaspidi terveks elus. Ja lõpeb see formeerumine väga-väga vara. Praktiliselt need asjad on juba paika pantud, kui on aasta ja 8 kuud. Ja see mudel, see programm on juba selleks hetkeks, nagu, ütleme nii, sisse programmeeritud. Miks pärast see on nii, ütleme, oluline edaspidi eluks? Sellepärast, et laps saab esimese kriisi 9-kuulisena. Ja nüüd kuidas ta talub seda esimest kriisi, kuidas ta tuleb välja selles, kuidas ta lahendab seda esimest kriisi, mis sellel imikul, 9-kuulisel imikul on, vaat sellest edaspidi hakkab sõltuma, kui kiiresti temast võib sõltane üldse saada või temal on tolerantsus üldse sõltuvuste vastu. Ja mis kriisis praegu jut on? Aga see on väga huvitav kriis.
Ma nüüd praegu tähelepanu, kui ei saa aru, siis küsige, ma kordan veel, see on üks kõige olulisem praegu teoreetiline hetk. Algusel laps sisemisel tunneb niivisi, et kui ma midagi tahan, see on õige. Kõik, mida ma tahan, on õige. Kust ma tean, on see õige või see on vale? On see hea või see on halb? Kriteerium on ainult üks. Minu tahtmine on absoluutselt ideaalne kriteerium, et see on õige. Kui ma midagi tahan, see on õige. Teistmoodi võib ei ole. Ja nüüd, kui laps ei saa seda, mida ta tahab, jut on sellest aja vahem, kus ma ütlesin, 3 kuud kuni 6 kuud. No, ütleme, pikendame, kuni 9 kuud. Siis laps ei ole vihane, ei ole, noh, ma ei tea, mures seoses sellega, et ta ei saa seda kruusi, mida ta tahab saada. See ei ole lapse probleem sellel vanusel. Tema jaoks, ta ei ole nõus elada sellest maailmas, kus tal kruusi kätte ei saa. Tal puruneb terve maailm. Näinab, kui kruus on käes, siis maailm on õigustatud. Siis ma elan õiges maailmas. Sellepärast see maailm andis mulle signaali, et kui ma tahan seda kruusi saada, siis maailm on umbes niivisi üles ehitatud, et seda kruusi mul on õigus saada. Vot niivisi on maailm üles ehitatud. Vot see on väga olu. Maailm on niivisi üles ehitatud. Ja nüüd, kui ma seda kruusi ei saa, maailmale on lõpp. Ja sellepärast lapsel ongi selline reaktsioon. Ja mitte sellepärast, et mul kruusi ei ole. Selles mõttes, et maailm kukkus. Maailm purunes ära. Oli see väga aru saada. Aga võt edaspidi, peale 6. kuud, toimub üks väga huvitav eksistentsiaalses mõttes ilming. Laps avastab, et tema sees on tahtmine seda kruusi saada. Nüüd ta nagu reflekteerib, nagu saab aru, et tema tahab seda kruusi saada. See isendus juba hakkas toimuma. Aga samal ajal tekib uus hetk. Ja uus hetk tuleb välja, et ema sees on tema tahtmise. Ja enne oli niivis, et kui mina tahan kätte saada ema rinda, kui ma tahan saada kätte selle rinna piima, no ja nii edasi, siis maailm on õigustatud. Ei ole antud, sellel maailmal ei ole õigust. Aga 9 kuuks, kui kõik on õige, laps teeb avastuse, et saada ema rinda, et saada sellest rinnast ema piima, selle jaoks ema peab seda tahtma. Vot kujutage ette, kui suur löök on isedusele. Ennem oli nii, mida ma tahan, see on õigustatud ja sellepärast see peab olema kätte saanud. Niivisi on üles ehitatud maailm. 9 kuuks laps avastab, et maailm ei ole niivisi üles ehitatud. Et minu käes oleks rind, et minu käes oleks piim, selle jaoks issand, et see ema peab tahtma. Teate, minu plaanidesse see enne ei läinud. Ja nüüd tuleb välja, et minu tahe ei moodusta seda maailma. Et maailm on niivisi organiseeritud, et saada kätte seda, mida ma tahan, peab veel ema tahtma. Sellepärast, et teemal on oma tahe, kes võiks põelda ennem sellest. Saate aru. Vaadake, kuhu ma praegu lükkan oma selle kepsimisuse. Mõned inimesed on ükskõik kui vanad, aga jäi samal tasandil. Aga see tasand on kuni 6 kuud. Vaadake, kui sügaval tasandil toimuvad need protsessid, siis mõned inimesed siiamaani ei ole nõus, et mida ma tahaksin kätte saada, siis keegi teine tahaks mulle seda anda. Ei. No, saite aru, jah? Nii. Ja see on see esimene kriis, mida peab
üle elama. Ja üle elamiseks peavad olema vahendid. Üle elamiseks peavad olema relvad. Kuidas see üles elamine või läbi elamine toimub, sellest ma ütlen pärast hiljem. Aga on tähtis see, et väga paljud sellest kriisist üle ei saa. Sellepärast need, kes olid nende kõrval, väga paljud alused, nad ei aitasid sellest kriisist ületada. Ja ei võtnudki see sama isiksus, no see ei ole isiksus, see sama isedus ei võtnud seda omaks, et nii peabki olema. Tema elab niimoodi, et nii ei pea olema. Ja nüüd võt, see enese tunne ei ole vastu võetav. No sellepärast, üks elab maailmas, mis on üles ehitatud niiviisi, et mina peaksin seda saama, teine peab seda tahtma. See on õige, võt, selline on maailm. A teine elab sellises maailmas, mida ma pean tahtma, ma pean seda saama. Ja siis maailm on õige. Kui on teistmoodi, siis maailm ei ole õige. Või teine võimalus, minuga on midagi võitu. See on kaks võimalus, kas maailm on võitu või minuga on midagi võitu. Kolmandat siin ei saa olla. Ja nüüd ta peab sellega võitlema enese tunnega. Ja siis ongi piiratud võimalus edaspidi arendada võt seda läbi elamist. Võt seda pereživanie. Võt see on esimene hetk, kus tekibki see sama viga. Pärast tulevad teised kriisid. Ma ei hakka praegu nendest kriisidest rääkima, see ei ole praegu meie teema jaoks oluline, neid kriisi on väga palju. Aga iga eraldi kriis, pärast on pooleteist aastalise lapse kriis, pärast on kahe-kolme aastalise lapse kriisid ja no, kuni seitsme aastalise kriis, kuni keskia inimeste kriis ja nii edasi. Vana inimeste ka kriis, kus nad peavad kuidagi nõustuma sellega, et nüüd ta ei saa hoida kontrolli all. Ta ei saa hoida kontrolli all oma keha, ta ei saa hoida oma kontrolli all. Aga no kõik keha nüüd ei ole minu kontrolli all. Ja see on ka kriis seda avastada. Ja tagasi seda pöörduda ei saa. Kuidagi ainult ühte poole läheb teha. Aga võt, sõltuvuse jaoks on tähtis veel üks kriis, mis väga hästi leiab oma kajastust keskaja kriisis. No keskaegs on umbes 40, no plus miinus. Seal on tavaliselt rohkem plus. Ütleme, inimesed ütleme, küpseks lähevad kogu aeg hiljem. No, alguses kunagi 16-17 aastaliselt, ma ei tea, seal polkudega juhtisid ja nii edasi, aga praegu inimene oma perest juba saab lahti kui mulle ainult siis, kui tal on 30 aastat. 30 aastat ikka istub vanemate kaelast, see on ka norm. Ja nüüd sellest keskaja kriisist, see läheb vaja meie arusaamiseks, selle sõltuvuse arusaamiseks. Inimene kogu aeg kipub kuskile ülesse. No ma ei tea, targemaks saada, rikkamaks saada, no, kõvemaks saada, sotsiaalselt tugevamaks saada ja nii edasi. Ja äkki ta avastab, et ta on kipus. Kõik. Rohkem raha ei tule. Ei, ta võib tulla, aga see ei ole juba rohkem. See on juba isenesest. Rohkem armastus ei tule, võib ainult taastada. Rohkem jõudu ei tule. Ja rohkem sotsiaalset võimu ei tule. Ta leidis oma kipu. Ja nüüd jääb ainult mäest alla. Ja vaat see hetk, kui ta läheb sinna mäe alla. Unustasin, kuidas eesti keeles ja sõna on, kus on see mäe alla, pärast uus mäge ei saa. Olgu. Siis ta hakkab ronima teise mäe üles. Ja see teine mägi, kuhu ta ka tahab kipu saada, see on oma sisemise elu omandamine. See tähendab seda, et ma omandan oma elu nagu oma. Nüüd ei ole tähtis, mida ma olen saavutatud, aga tähtis see, kas ma elan oma elu või siia maani ma oma elu ei ela. Ja siis inimene hakkab juba minema teise kipu, kus ta saab aru, et tema tõesti ennast
läbi neid võimalusi, läbi neid piiranguid, mis ta oli, realiseeris täis ulatuses. Selles mõttes, et no, väga jämedalt öeldes, sellest elust ma andsin endast parema. Ja selles mõttes, et elu, no mitte õnnestus, aga ispoonjalt, no ta sai täitu, ta nagu, no kõik sai täis. Et midagi rohkemat juba juurde sellest elus ei saa olla. Nagu ma sain realiseerida kõik need võimalused, mis on, aga selle jaoks inimene peab omaks võtma oma piirangu. Ükskõik kehalised piirangud, vaimsed piirangud, sotsiaalsed piirangud. Ja siis ta elab oma elu, mis tähendab, ta inimene elab oma elu. Inimene elab oma elu, see tähendab seda, et ta elab oma piirte sees. Ta on piiritletud oma mittesuutelisusega. Ja tema nii jõudsid kõik tema mittesuutelised. Ta võttis neid omaks ja ta elab nendest piiridest. Ja elada võt nendest piiridest, see tähendabki seda, et elada oma elu. No, oli aru saadab, eks? Siis algusel nagu peaks olema põhjast Jeesus peah. Edukus. Siin edukusest üldse juttu ei ole. Sellepärast, siin on väga kummaline asi, kellele mis võib olla. No, algus on väga enine. Ja nüüd tulen tagasi sõltuvusele. Kõik seda oli vaja ainult selle jaoks, et saada aru, et inimene seoses sellega, et nii hästi elu ei lähe läbi, ta ei ole rahul ise enda enese tunnega. Ja nüüd, kas tal on oskus läbi elamiseks neid enese tunded, mis on, või tal seda oskust ei ole. Ja siis ta läbi elamise asendab mingi tegevusega. Või ta asendab, ma ei tea, farmakoloogiliselt, alkoholiga, narkootikumite ja edasi. Ja siis ta saab kätte seda, mida teistmoodi teised inimesed oleksid saanud tööga. Nad teevad sisemist tööd, nad töötavad ise endale. No ütleme, palvetamine, malitva on üks selline tööallikas, kus inimene just töötab, sest see on töö mingil moel. Ja kui tal ei ole võimalik, siis ta fikseerib selle peale. Ja nüüd ta ei saa omandada ennast, noh, ütleme, sellisena, nagu ta tunneb, ja tal ei ole vahendid, kuidas läbi elada. Ja siis tekivadki sõltuvused. Üldiselt oli praegu aru saada. Sellepärast siis ta on kinni võtnud sellest vahendist, kus ta ei tegele ise endaga. Ükskõik, mis sõltuvusest ei ole, siis ise mina ei ole enda jaoks probleem. Nii kaua, kui ma istun arvutis, kui mul on arvutis sõltuvus, või nii kaua, kui ma alkoholi tarvitan, kui ma olen alkoholik ja nii edasi, pärast tulevad probleemid. Aga see hetk ma ise endaga olen rahul, mitte sellepärast, et ma olen rahul, aga sellepärast, et minu jaoks, mina ise ei ole küsimärgi all. No ma endast ei pea mõtlema. No ma nagu saan endast loobuda, ma saan ennast õieti kaotada. Ja tahtmine endast loobuda sellest inimesele tegelikult on kõige raskem kanda ennast. Vot ise ennast kanda, ma ei tea, on see aru saada, mis tähendab kanda inimesele. Me oleme ikka teiskasvanud inimesele, me saame aru, mis tähendab tõesti kanda inimesele. Kõik mured on ka mured, aga see on, ütleme, üks suuremates mured. Me tahaksime endast nagu saada lahti. Ja üks vahend on just tähendab see. Ja miks pärast ma nii palju pühendasin selle no, sissejuhatuseks selle jutuks. Selle pärast, et kui me võtame arvuti sõltuvus, no ütleme, peres laste jaoks nii edasi, see ühes küljes on halb ilming. Aga teises küljes see on kõige parem vaatenurk, et hoida oma käe lapse sisemise hinge elu pulsi peal. Vot midagi nii paremat ei räägi lapse enese tunnest, kui see, kuidas ta tuleb toime sellega, mis teda täna värvab. Sellepärast, vot need, noh,
arvutid, telefonid ja kõik need muud asjad, nad tõesti praegu värbavad see. Ja kuidas ta selle värbamisega tuleb toime, võt see on ideaalne märk, kuidas ta tuleb toime oma sisemise maailmaga. Ja praktiliselt, kui laste vanem ei ole, ma ei tea, mingisugune, ma ei tea, selgelt nägija või ma ei tea, igasugune psiholoog, siis tal ei ole vahendid sellest aru saada. Aga tal on väga hea vahend saada aru, kuidas laps tuleb selle värbamisega toime. No, teda kutsub enda juurde, võta mind katsu, no see on nagu, unustasin praegu jälle eesti sõna, meelitusega. Kui meelitatakse, kuidas seda nimetus? Avatus, peimatus. No, midagi sellist, eks ju? See on kõikide, see on tänase päeval kõikide. No, ütleme, kui mina tuletan meelde, no, oma lapse põlves ja viies klass või ma ei tea, kolmas, neljas klass, eks ju, siis koolides olid loengud, kus laste vanematele rääkisid, kui ohtlik on laste anonism. Ja siis vanemad tulid seda ja hakkasid uurima oma lastel, kas ta tegeleb sellega või ta tegele sellega ja kuidas sellega võidelda ja edasi. No, normaalselt poisid muidugi sellest oma vahel rääkisid ja no, mina väga hästi mäletan, no, ma ei tea, pioneer laagris ühe, no, mul veel ei olnud seda kogemust, et poisid olid no, minust nagu arenenud rohkem ja jätsin meelde ühe poisi juttu. See on liiga maitsev, et seda teha. Võt kujutage ette, misugune peab olema sisemine inimese maailm, kuidas ta peab saama oma elust maailmast aru, kui just ainult selle pärast, et see on liiga maitsev, võt selle pärast, et see on liiga maitsev, selle pärast seda ei tohi teha. No, iseenesest idee on aru saada, sest pärast, kui ütleme, ma olin juba teisel või kolmandal kursusel ja kus me hakkasime proovima narkootikumit, no tol ajal oli teine suhtumine ja arstil oli veel selline kombe, et kui sa tahad olla psühiaatrik, siis sa pead ikka enda peal kõik need asjad ära proovima, muidu mis arst sa ikka oled ja edasi, eks, siis meie õed varastasid, no tüdruk, meie tüdrukud, kui tahtsid öelda, kes olid õed, eks, samal ajal, no tudengud, aga õhtul ühed, eks, et nad varastasid kofeiini, varastasid muid narkootikumid ja siis me tasapisi enda peal proovisime, mitte sellepärast, et kaifi saada, ei, mitte sellepärast, me tahtsime olla head arsti. Head arstid, kes peavad enda naha peal, kõik ka seda ära tähendab proovima. Ja ma väga hästi saan aru, et enamus peatasid seda proovi, sellepärast, et nad kokku puutus liiga hea. Võt see liiga hea, võt just see liiga hea tekis võt sellise ohu, et tekis sisemine hirm, et see on nii hea, et ma ei saa siis ennast kokku võtta. Ma ei saa siis tahte jõudu kasutada, et oma kursuse töö lõpetada või kuulutada mingi teise asja peale. Sellepärast ma nagu olen kokku puutunud, võt midagi sellele, mis mind värbab, õige sõna tuletas meil, kiusatus. Võt peab sellest kiusatusest nagu eemale saama, saate aru. Ja nüüd vaadake, nüüd ma teen siin punkti. Ühed on need, kelle jaoks on olemas selline mõistus. Seda ei tohi teha sellepärast, et see on see kiusatus, sellepärast, et just ta on liiga hea. Teiste jaoks, liiga hea, sellepärast peab seda tegema. See ei ole üldse seotud intellektiga, tähendab, et see intelligentsus üldse siin ei ole seotud. Siin ei ole seotud mitte muu asjaga. Siin on seotud sellega, kui kõvasti inimesel on arenenud see sama isedus. Sellepärast on sisemine tunne, et kui ma selle kiusatusele ennast annan kätte, siis ma kaotan vabadust. Ja ühede inimeste jaoks vabadus on väärtus ja nad ei taha maksta, tasuda
vabaduse kaotamise eest, võt selle naudingu. Teiste jaoks sisemine vabadus üldse ei ole väärtus. Ja kui see toob naudingu, kui see toob, no võt seda liiga head, no, eks ju, siis muidugi seda peab tegema. Sellepärast, et siin on tegemist mitte isikliku arenguga, mitte intelligentsuse arengute, mitte filosoofilise arengu, need asjad üldse ei tööta. Siin on seotud sellega, kui hästi inimesel sellel ajal, sellel hetkel on arenenud võt see sama isedus. Aga võt see sama isedus ongi see, mis annab inimesele võimalus läbi elamiseks, tal on ütleme, vahendid. Ja kellel ei ole võimalus läbi elamisest. Tema peab kogu aeg läbi elamisest otpiriživanja ennast peita. Ja nüüd tulen tagasi sellele kohale, kus ma peatasin. Ja nüüd, laste vanemad, teil on ideaalne võimalus nagu kraadi klaasiga vaadata, mis palavik on lapsel. No pani kraasi klaadi või teistmoodi praegu on, mitte kontaktselt isegi kraadi klaasiga. Ja saada aru, kas lapsel on palavik või ei ole palavik. Aga võt nüüd need kõik device'id, eesti keeles võibolla device. Ja, kõik need on ideaalsed kraasi klaadid, mille järgi te võite uurida, kuidas teie lapsel on asi tema isenduse. Praegu saite aru. See on kõige parem vahend. Selle või see värbab kõike. Kõike normaalselt lapsi see haar. Ja ühed tunnevad, võt nendel on see sisemine tunne. Siin on liiga palju head. Liiga hea. Liiga maitsev. Ja selle pärast on ohtlik. Teiselt seda ei tunne. Ja teda ei saa. Aru küsimustega, rääkimistega, koos, ma ei tea, kino vaatamisega. Seda võib saada aru ainult siis, kui laps kohtu puutub sellega, mis teda värvab, sellega, mis talle toob seda kiusatus ja ainult kuidas ta selle peale reageerib või kuidas ta võtab seda omaks, kuidas ta sellesse suhtub, selle järgi me võime saada aru, kas on tal see sama isendus piisab või ta see isendus piisab ei ole. No muidugi need asjad on väga hästi korrileerivad. Kui seda isendust ei ole laste vanematel, siis raske seda isendust oodata muidugi lastele. Aga no põhimõtteliselt seda võib vaadata. Ja nüüd lõpuks, tänase päeva panna kontrolli all last ei ole üldse mure. Ei ole vaja lapsega ka riidelda, ei ole vaja temaga konfronteerida ja edasi. Tänase päeval on välja töötatud väga palju programmi, ühe programmi ma saatsin juba meie organisaatorile, kus inimene paneb neid programmid peale ja need programmid lülitavad aega, kui palju laps võib kasutada seda oma kompiuutrit või telefoni. Need programmid lülitavad välja saitid ja ma ei tea, väga palju. Mida, need on väga keerulised programmid, väga targad programmid, need programmid hakkavad arenema veel ja veel, eks ju. Ja selles mõttes, see probleem on tehnilises mõttes, ei ole üldse probleem. Need programmid, kui nad on pandud, nad ise väga hästi võivad kõik ära reguleerida. Aga miks pärast ma sellest räägin? Kas see töötab sellele, et aidata lapsele tulla toime läbi elamisega. Et laps võiks õppida, kuidas kiusatusest üle saada. Programm tema teeb ise. No saate aru, mille jaoks ma pean ise üles ärkama, kui mind üles äratatakse. Ma olen täitsa garanteeritud, et mind nii üles äratatakse, et ma ei hiline. Mul ei ole vaja ennast kokku võtta, valmistada kuidagi seda õhtu magamist enda, siis minu ees seda kõik teevad ära. Ja võt siin ongi selline oht, et see võib väga hästi töötada, aga see on juba minu isiklik arvamus. Ainult siis, kui laps jääb vahele sellele, et ta ise andis endale sõna, ausalt andis sõna. See sama ta ise endale ei meeldinud, et ta ei oska neid piiri hoida. Teine asja, kuidas seda teha on praegu sellest räägi.
aga õige lastevanemate viis võiks olla selline, et laps nii hästi areneb, et ta ise endale ei meeldi, et ta ei ise oma sõnad, just oma sõnad, oma poolt võetud sõnad ei oska hoida. Ütleme nii, et laps ükskõik kui vana, ta on kas ta on 5-aastaline või ta on 15-aastaline või 25-aastaline võib olla ka laps, aga ta ei ole ise enda peremees. Muidugi 5-aastaline lapse jaoks ise enda peremees on üks tasand ja 25 inimese jaoks olla ise enda jaoks peremees teine tasand. Aga võt, laste vanem võib aidata lapsele saada kätte seda mõnu, et sa ise ennast valitsed, et sa oled ise enda peremees, et sinu sisemine vabadus on sinu väärtavad, seda võivad saavutada laste vanem. Ja kui lapse jaoks on tõesti see väärtus kätte saada, siis ta ise on vihane enda peale, et ta ei ole ise enda peremees. No ta tõesti ausalt tahtis mingisugused seal piirid endale välja panna. No saate aru, seda võib saavutada laste vanem, see on teine asja, kuidas saavutada, praegu ma ei hakka sellest rääkima. Aga põhimõtteliselt seda võib saavutada. Ja siis öelda, kuule, ma võin siit aidata. Ma maksan välja sellest programmist. No muidugi, sa pead ka midagi oma pool ka tegema, no, head kasulikku ja need asja, sellepärast, et alguses need programmid on aru saadav tasuta, eks ju, ja pärast, no ikka, kui sa tahad seda programmi edasi kasutada, siis sa ikka peab olla raha maksma, see on oma ette, aga miks mitte? Ja no, ütleme, mina oma kabinetis, mitte sellel situatsioonil, aga muu situatsioonidel kasutan sellist nipi, et ütleme peale teist, või kolmanda, mitte rohkem seansi, pereteraapia seansi, noh, ütleme, piiride, ma lepin niivisi kokku, et lapsed vanemad on nõus sellega, et kõik ema pani kirja, no ütleme, seitsme vastuvõtule doktor Kirjevi juurde. Iga vastuvõtt on 50 minutit ja maksab 45 eurot. Ja kõik, ema või isa võttis seda raha, raha automaatist välja, panimikusse. Ja nüüd laps teab, raha selle jaoks on juba välja võetud, seitsme seansi jaoks. Kui ta tuleb ise toime, siis kui see aeg lõpeb, no seitse seansi, üks seans, ütleme, üks kord nädalas või üks kord kahe nädala jooksul, no kujutage, see on päris pika aeg, see raha läheb sulle. Või ta läheb Vismari haigla registratuuri. Raha on nii kui nii sulle eraldatud. Pooled juhumid on sellised, et laps pool raha ikka saab endale. No saate aru, saab selle pärast, et ta lõpuks ikka tuleb sellega toime. Selle pärast, no kujutage, et 45 korraga 7. Lapse jaoks, see on teate, hea raha. No muidugi ta mõtleb kohe kõik saada, pärast ta saab aru, mõnikord ikka vaja mingisugused konsultatsioonid ikka läbi viia, aga ikka midagi jääb. Ja täpselt midagi sarnast võib-olla ka, noh, ütleme, nende programmide juures, ütleme, kas ma maksan programmile või, no ütleme, see jääb sulle, kui nüüd programmi ei ole vaja. No, kas on üldse need pisikesed erinevused, lihtsalt näidata suund, mis suunas need asjad võivad toimuda. No, see oli selline sissejuhatus, mida ma tahtsin teha seotud selle teemaga, no, sõltuvuses, et näidata seda võt selle eksistentsiaalse vaate vinklis. Nii, nüüd ma olen avatud teie küsimustele. No, oli kõik aru saada, mida ma praegu ütlesin. Tähendab, põhi, ütleme nii, kas ristsõna, jah? On see ristsõna, jah? Ключовое слово. Võtmesõna. Mida? Võtmesõna. Kuidas? Võtmesõna. Võtmesõna, jah. Võtmesõna on see. See, et lapstel võib olla sõltuvus, see on teie rõõne. Sellepärast meil ei ole aega süveneda lapse sisemise elusse. Meil ei ole aega võimalust asja, aga läbi seda, kas hakkab tekkima sõltuvus või ei hakka tekkima sõltuvus, me hoiame oma käe lapse selle hinge pulsi peale. Kuidas toetada last siis läbi elamiste no, süsteemi?
hicimos. Son väga sügav küsimus, kuidas on üldse organiseeritud otsesama läbi elamus, kui ta on kvaliteetne. Selle kohta on terve psühholoogia olemas ja kes valdab vene keelt, nendel on see väga lihtne. Ma muidugi ütlen, ma vastan teie küsimustele, ma praegu ütlen, kus kohast te saate väga piisavalt informatsiooni. Kahjuks, no veel kuu aega vist ei läinud mööda, suri üks tõesti väga minu poolt ja ma mõtlen väga paljude inimeste poolt austatud psühholoog. Fjodor Vassiljuk, kes terve elu aeg selle teemaga tegeles. Ta on doktor, psühholoogia doktor ja tema on kõige tähtsa. No, Vassiljuk on Vassiljuk, mis seal ikka. No, internetis lihtsalt selles YouTube'is panete ja leiate. Ega igatahes ta terve eluaeg sellega tegeles ja no, selle õige usu psühholoogias on nii palju jama ja nii palju lollust, et parem niisama sellega, kui te ei taipa sellest puutuda kokku. Aga no, kui ütleme, võtame sellist autorit, sest ta on tõesti paralleelselt sellega, et ta on teaduslik psühholoog, õksu, siis tema on kõige kuulsam, no vene keeles ütleme, pravoslavne psühholoog. No, see on terve selline eriala, pravoslavne psühholoogia. No, ja see tõesti kõik, mis see inimene räägib, on väga kõrge, no teaduslikult kõrgel tasandil välja toodud, ma mingisugust müstikat ja need asja. Ja tema terve no, oma elu, et tal on oma terve instituut ja need asja, mitu doktori tööd on juba tema tehtud. A tema uuris, kuidas toimub see läbielamine. Muidugi tema põhiraamat on vene keeles muidugi psihologie переживания. Psihologie переживания. No, ma ei tea, kas ta on tõlgitud inglise keelde või võib-olla on, eesti keelde muidugi ei ole. Nii, see on lihtsalt nendele, kes selle asja kohta hakkab tulma uvis, midagi sügavamalt, midagi paremat. Siin, noh, ütleme, ei ole välja töödatud. Aga põhimõte, et see on kolm komponenti ja see on väga tähtis. Tähendab, esimene komponent, et oleks, ütleme, õige läbi elamine, on see, et ma saan aru. Mul on aru saamine sellest inimesest, kellest jutt on. Ja mis tähendab aru saamine? Tähendab, aru saamine ei ole seletamine. See on kaks erinevat asja. Mingi asja ma võin seletada ja mitte midagi ma ei saa aru, aga annan õiget head seletust. Teine võimalus, ma sain aru, aga seletada ma seda ei suuda. Võivad olla ka mõnevad asjad koos. Tähendab, mis tähendab aru saamine ja seletamine? Meie oleme rohkem kokku puutunud sellega, et kõik seletavad. Selline seletus, ükskõik. Võib-olla filosoofiline seletus, psiholoogiline seletus, matemaatiline seletus, psühhoanalüütiline seletus, ma ei tea, veel mingi seletus. Mis tähendab seletus? Seletus, et abisninia, see on seotud sellega, et mingi asjaga ma seletan teist asja. Vaadake, ütleme, füüsikas on väga paljud asju, mida ei saa kujutada endale ette. No, ütleme, molekulaarses füüsikas, need kvantifüüsikas, aga matemaatilised, need asjad väga hästi ilmuvad välja. Kuidas elektroon võib olla pisik ja kuidas ta võib olla laine ja edasi. Need asjad matemaatilised on ideaalselt seletatud. Aga kas on keegi, kes ma saan sellest aru? Aga sellest ei saa aru saada. Meie loogika seda omaks ei võta ja kui keegi võtab seda omaks tõesti, no ta on skisofreenik. No, normaalne inimene ei saa seda teha, see normaalse inimene loogika seda omaks ei võta. Kuidas korraga võib olla siin ja samal ajal mitte olla siin? No ja saite aru, aga see on füüsikas on täitsa tüüpiline ilming. Ja mingit vastuolu siin ei ole ja matemaatiliste nende formulite järgi see väga hästi kõik need tulevad. No nii, see on tähendab seda arusaamine. Tähendab,
mille järgi toimub see arusaamine. Arusaamine toimub läbi empaatia. See toimub läbi seda, et millegi ka sarnasega ma olen ise kokku puutunud. Ja mina võin aru saada ise endaga. Ainult läbi ennast ma võin saada aru. Mitte läbi teooriat, mitte läbi. Aga kui ma ütlen, ma sain sinust aru, see tähendab seda, et midagi sellist mul endal on. Kui mul endal midagi taolist ei ole, siis ma sinust nii kui nii aru ei saa. Seletada ma võin. No saate aru, no ma töötan ju vahete vahel naistega ja no tõesti midagi seletan raseduse kohta, midagi seletan nende käitumise kohta. No praegu tuli selline huvitav näide, ütleme, naine kaotab seal piima või tekimist selle rinna piimaga, aga mul on üks seletus. Ma tean teoorie järgi loodus korraldas asjad niisi, et ei saa olla naisel orgasm ja rinna piima välja töötamine. Nii kaua kui naine toidustab oma last piimaga, nii kaua orgasm on tal vastu näidustatud. Organism orgasmi välja ei anna. Ei no, ma ei räägi see, et kõik naised peal seda kette saama. Aga no loodus niivisi korraldas. Ja kui mingi naine no, elab niivis, et ilma orgasmita ta, no ei saa, mida ta teeb? No muidugi ta väga kiiresti lõpetab, ma räägin, et kõik seda teevad, eks ju? No mina kui mees seda räägin, mitte arusaamise järgi, aga seletuse kaas ma tean, et tõesti, see on teada seda, et bioloogiliselt kaks asja hormonaalselt korraga ei saa olla. Ei saa olla ema piima välja töötamine ja orgasmi käitamine, et mõlemad asjad on hormonaalselt paigutatud. Ja, nendel on hormonaalselt alused. Eks ju? Nii, ja nüüd see on siis üks tasand. Eks ju? Arusaamine. Teine tasand on see, et mul peab olema kaastunne. Vot see, mis on sočustvia. Vot mis see tähendab? See ei tähenda seda, et mina tunnen seda, mida tunneb klient või see teine inimene tunneb. Sellepärast, et kui mina tunnen seda, mida tunneb tema, no siis praktiliselt ma vajun koos temaga ära, kas rõõmu või ma ei tea, kurbusesse ja edasi, siis ma ei ole. Aga mina tunnen, tõesti tunnen, mida tunneb see teine, mitte kaotades ennast. Ja kolmas. Ja kõige tähtsam osa. Võt ma räägin sellest, mis kividest, mis tellist kividest on organiseeritud, võt see sama läbielamine, kohe saate aru, on tegelik abi. Ma pean midagi võt sellist tegema, väga konkreetselt tegema, mitte sõna anda, aga midagi väga konkreetselt tegema, et sellel inimesel hakkaks parem. Ja võt kui need kolm asja tulevad kokku, siis võt läbi seda toimuski minu läbi elamine seda teist inimest. Ja täpselt sama protsessid käivad inimesel enda kohta. Oskus midagi läbi elada, no võtame, no ma ei tea, kõige jämedama näide. Ütleme suri ära inimene. Kõik suri ära, inimene on kurb tal ja nüüd on mingi aeg, mida nimetakse lein. Mis toimub leini ajal? Läbi elamine. Töötab sügav töö ja kui see töö on läbi viidud no normiks, selle tööks on antud üks aasta. Kui peale seda ühte aasta lein jäi alles, siis läbi elamise töö ei õnnestunud. Kui seda ei olnud, no üldse ei olnud, see tähendab seda, et midagi seal inimesel on viltu. Midagi on see, siis ta lööb välja, kas organite kaudu, no ma ei tea, mingi väht tekib sellel inimesel. Leinu ei olnud, aga väht tuleb. No ma nii üldse räägin. Või midagi muud, või ta voolab seda kellegi teise peale välja. See ei ole praegu oluline. Aga millest ma räägin? See sama läbi elamine, perežüvanje, on suur, suur töö. Ja võt seda tööd õpetavad teha vanemad lastele. Ja, no, see on umbes saanud nendes kolm punktis.
Ja nüüd kuidas? Aga kuidas ma praegu lihtsalt tuletan meelde oma elu kogemusest? Ma tõesti mäletan, minul no, endal oli, ma ei tea, võibolla 4 aastat, võibolla natukene rohkem, kuskil selle aja vahemikul. Ma mäletan, kuidas ma olen voodis, vana korter, me väga vaenselt elasime ja nii edasi, et tuleb ema, äratab mind üles, ma mäletan, et mul see ei meeldi, väga juba meeldib selline asja, võtab mind sülle, viib välja, väljas on külm, selline ilm on udune natukene, liiga, siia maini ma mäletan, kuidas see märgus, see niiskus kuidagi oli ümber. Paned gamak, no see teate, no kiik, mis on nöörides tehtud. Kiik toogi. Kuidas? Võrki. Võrki. Paneb võrki, kui see on seal tekk on olemas, eks ju? Ja näitab mulle, et vaata, seal on pääsuke. Sali, jah? Seda praegu hakkab laulma. Ja äkki see pääsuke hakkas laulma. Ja mul ei... Öövik, on käinud, öövik. Hakkas laulma. Ja ma siia maani mäletan seda. Mulle ema olid väga rasked suhted, väga, noh, ütleme, noh, kuidas öelda, väga vaenselt suhted ja edasi. Aga see jäi terve elu lõpuni meelde. Kuidas ta mulle näitab, kuidas see sama ööbik laulab. Ja äkki ma tunnen soojust, ma tunnen armastust, ma ilman olemas, ma tunnen seda ovine. Ja vaat siin oligi, mitte niivisi, noh, ööbikud näitasime. Aga siin oli ööbikuse ööbikusega kokkupuutumine oli see elamus. Vot siin oligi see sama õpetus, kuidas läbi elada. Sellepärast, et no, lihtsalt võiks seda ööbikult näidata, ma ei tea, no, kuskil seal võrgus, loomaajas või ma ei tea, kuskil, eks? Midagi oleks meelde jäänud. Aga vot siin on kõik need asjad, mis häälestasi kuidagi teistmoodi. Ja nüüd peale seda oli juba teine maailm. No, oli aru saada. Ja võt, läbi elamist õpetavad lapste vanemad lastele läbi võt, seda väga sügavad tööd. Ja veel üks näide, mis praegu mul tuli veel parem võibolla näide meelde, see on siis see väike prints, selle autor. Eks ju piri väike prints, eks ju? Kus ütleme, see rebane räägib sellele, et sa lendad taevasse, et no, kurvastan, mis väike prints räägib, ära kurvasta, et ma lendan. Ei, see rebane räägib väikse printsile, et ära kurvasta minu pärast, et mul on kurb, no, et sa lendad taevasse, no umbes niivisi, et parem, kui meie ei saaks oma vahel tuttavaks, kui meie ei saaks oma vahel sõbraks, sellepärast, et kui meie ei saaks oma vahel sõbraks, siis mul ei oleks nii kurb siin kaotada. Aga tema, see rebane ütleb, ei, see ei ole nii. Ja nüüd vaadake, see sama ideaalne loogika, kuidas on välja toodud Eksüperi poolt, kuidas on see läbi elamise õpetamine. Vaata, meie rebased teadsime ainult jähimehi, kes meid jälgivad. Ja ainult kanasi, keda meie jähime. Ja midagi muud meid ei juhitanud. Aga nüüd, peale seda, kui me saime sinuga sõbraks, nüüd, kui ma vaatan selle põllu peale, siis need kollased viljad, mis on, tuletavad meelde sinu kollased juuksed. Siis ma tõstan pea üles. Meie rebased üldse kunagi taeva ei vaata. Meid ei unita taevas. Meid huvitavad kanad ja jähimehed. Aga nüüd ma panen pea üles ja näen taevast. Enne sõprus sinuga mul ei olnud taevast. Siis ma tean, et mingi ühe tähe oled sina. Ma ei tea, misugune see tähe. Aga üks tähe on seotud sinuga. Ja nüüd sa andsid mulle maailma. Ja ei ole tähtis, et ma kunagi rohkem siin ei näe. Ei ole tähtis, et me läksime lahku ja võibolla võiks olla kurb. Ei, hästi, et sa, noh, ütleme, olid minu sõber ja hästi, et sa loobud. Sellepärast nüüd ma kogu aeg igatsen siin.
Ja vot selle igatsemise pärast, nüüd mul on maailm, sellest kui ma sind igatsen, ükskõik kuhu ma ei vaataks, ma ei igas kohas näen sind, sind, keda ma armastasin. Ja nüüd ma armastan seda maailma, aga enne kokku saamist sinuga, mul ei olnud isegi aru saamist, taipu ei olnud seda armastada. Ma tean, et tahtan omandada, ma teadsin, aga armastada ma ei tea. Aga nüüd ükskõik kuhu ma ei vaataks, igas kohas ma näen sinu. Need teid kohad on sinuga seotud. Ja ära karda, lenda ära. Võt, see on ideaalne näide, kuidas töötab võt, selle läbi elamuse õpetamine. No, oli praegu see aru saada. Sellepärast, et ma elasin läbi. Meie suhted on läbi elatud. Ja nüüd ma ei saa siin kaotada. Ma ei saa siin kaotada, sellepärast, et kuhu ma ei vaataks. Kõik on seotud sinuga. Ja kui laps elab sellises maailmas, siis sellises maailmas sõltuvust ei saa üldse olla. Sellepärast sellises maailmas ei saa põhimõtteliselt olla võimalus kaotada oma vabadust. Sellepärast see kõik on ainult siis, kui ma omandan seda vabadust. No, ma ei tea. Vastasin teie küsimusele. Mul on küsimus, kuidas seda aru saada, millal see piir on, et laps on sõltuvusest ja vajab abi mingi spetsialistid? Väga elementaarne. Tähendab, sõltuvuse kriteeriumid tegelikult võite leida internetis, lihtsalt testi, laps võib ära tappa, täita ja nii edasi. Aga põhikriteerium kõikidel sõltuvustel on üks ja sama, ühed ja sama põhikriteerium. On see armastuse sõltuvus või narkootikumid või arvuti või see ole tähtis. Ja punkt üks on see, et kui ta sellega ei tegele, ta halvasti ennast on. No, võtame kaks mees. Ma praegu võtan jäme näide, pärast tulen sellise peene näide juurde. Võtame kaks meest. Mõlemad tarvitasid alkohooli. Mõlemad pandi kinni vangiasse. Seal alkohooli ei ole. Kuu pärast ühel tervis paranes, teisel tervis halvanes. Kes oli alkohoolik? Kellel tervis halvanes? Oli aru saada. Kes ei olnud alkohoolik, kes oli kuritarvitamine, tema keha ütles, nüüd seinad on kinni, uksed on kinni, kolm korda ühel ja samal ajal toitu antakse veel tööd, pandakse tegema, tervitamise, keha ütles sulle, aitäh sulle, et sa vanglase nii palju. Alkohoolik kannatab, sellepärast ilma selletada ei saa. Ja tervitamise, esimene kriteerium on see, et kui lapsed võtta ära see, mille kohta tal on sõltuvus, võib olla kuni enese tapuni. Ja oli aeg, millal lollakad arstid soovitasid. Tänase päeval ma usun, sellised juba arst ei ole olemas, aga ma ei praegu räägin, et asjad isegi kunagi Eestis oli ajalehes avaldatud, kus arstid tõesti soovitasid ühel neiul võtta arvuti ära ja ta tegi enese tapu. Ja kui ma luuasin selle teksti, vene keeles rääkides pianomu joosakul oli aru saadav, et sellel tüdrukul oli sõltuvus ja ei tohtinud talle ilma abita. Seda on, pidi andma antidepressantid ja muud asjad. No, mida pidi tegema? Pidi täitma endorfiinid. Pidi talle midagi sellist andma, mis tooks talle rõõmu, mis tooks talle nautingu. Aga ilma sellelt ei saa praktiliselt. Tekib enese käivitamise protsess ära. Nii, tähendab, see on siis punkt üks. Ümber lülitada mingi teise tegevus. Ei, ma praegu räägin, kuidas ravida. Praegu ma räägin need kriteerium, mille järgi me saame, et on aiguslik sõltuvus. Ja punkt esimene. Ma valgustasin esimese praegu punkti. Kui ära võtame, siis praktiliselt laps väga halvasti ennast tunneb. Ta tõesti füsioloogiliselt. Ta kehaliselt halvasti tunneb, tal läheb alla immuniteet, ta no kiiresti saab neid viirusaigused, ma ei tea, kõmmetab kiiremini. No nii nagu, ütleme, last antakse lasteaeda, tal on stress ja sellepärast ta kiiresti seal kõmmetab. No, saite aru, see on esimene kriteerium. Täpsustada selle koha peale, et see halvasti tunne,
see peab olema mingi periood. Füüsiliselt. Ei, füüsiliselt. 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 Aga periood millal, et kui ma võtan telefoni käest ära, et kisab. See siin ei ole füüsilist midagi. Aga kui te näete, ütleme nii, et tal nüüd seedimine rikkus ära, uni on ära rikkutud, no ma ei tea, kui tal võib olla midagi, seal allergia tuli välja, nii edasi. Ei ajaperiood, kas me räägime päevast, 5 minutist? No ütleme, ei, siin on tehti see, kui tal oleks momentaalselt tulnud allergia. Momentaalselt, kui seda jätkub. Aga see ei ole oluline. Kas me saame füsioloogilised sümptomid või me ei saa? Siin ei ole, vaadake, oletame, et teie laps on emotsionaalselt väga nõrk. Ta üldse ei kannata muretsemist. No siis tal on nii vähe vaja, et see oleks juba sõltuvus. Aga keegi on psüühiliselt tugev. Ta oskab kannatada. Ja sellepärast ta karjub ja midagi temaga ei juhtu. No selle kohta, pärast ma räägin edasi kriteeriumist, et on väga tähtsa asja, millest ei saa noored laste vanema aru. No need on praegu minu abilasel Eerikul sündis lasse ja edasi, nüüd ma pean uuesti tuletama meelde oma pediaatri teadmisi. No minu tuttavad, siis need, kes olid lapse tasandil, nüüd on juba oma lapsed. Vaadate, imik karjub. Selle pärast, et tal on külm, selle pärast, et ta tahab sülle, selle pärast, et ta ma ei tea mida. Eks? Ja vaad siin on kaks erinevat olukorda. Üks olukord, ühe imiku kohta, ta kõvasti karjub, pärast ta rahuneb maha või ta lõpuks saab. No seda piimale tuli see aeg, millal teda võeti kätti, tuli see aeg, millal ta läni süüa ja edasi. No ei tea, ikka, no protsess on. Ja siis ta saab kohutavat rõõmu. Ja sellepärast tal on väga suur kip ebameeldivuse tunne peale. No ebameeldivuse tunne peale, eks ju? Ja väga suur kip naudismu peale. On olemas lapsed, kellel on need asjad väga väiksed. Tal ei ole jõudu ebameeldivusele. Ja tal ei ole nõudu selle rõõmu peale. Ja kui me näeme seda imikut, kes sellist nautingut saab, kui ta sai rinda, kui ta joob, kui ta mängib emaga, kui ta vaatab ema silma, sellest vaadata ema silma, see on kõige suurem nauting õigel ajal lapse jaoks. Ja tal on kohutav rõõm. No muidugi selle lapsel tuleb kohutav ebameeldivus, kui ta ei saa. Ja see on normaalne. Ja selle lapse kohta peab ütlema, et seda inimest ootab suur elukvaliteet. Aga eriti naudikud ei ole ja eriti mured ei ole, momentaalselt ta väsib ära. Kõik, momentaalselt ta kaotab kontakti, momentaalselt ta regresseerub alt tasandisse. Ja selle ei tohi seda lubada. No saite ära. Et oleneb sellest, mis on tema psüühika tugevus. Sellest tugeva psüühika kriteeriumiks on see, rõõm on suur rõõm, vaev on suur vaev. Ja tore, see inimesel on võimalus olla õnnelik sellest maailmas. Sellest tema elukvaliteet tuleb kvaliteetne. Saite aru? Nii, nüüd võtame järgmist kriteeriumit, eks ole? Esimene oli füüsiline kriteerium. Teine kriteerium on selline, et praktiliselt need asjad, mille kohta oli tuvid. No midagi oli ju vaja sellel lapsel. No ma ei tea, võibolla ta armastas koome, võibolla ta armastas kellegiga mängi. No ma ei tea, midagi oli ta seda, mis oli kaovad ära. Selles mõttes, et ta sattub depressiooni. Depressiooni ajal ta üldse midagi ei taha, ta läheb ükskõikseks. See on teine kriteerium sellele, et tegemist on juba sõltuvusest. Siis ta kaotab need naudingud, mis tal ennem oli, no midagi ikka oli. Ja kolmas kriteerium on juba käitumuslik kriteerium. See laps käib kogu aeg nii kaua kui ta ei saa tagasi seda, mis tal on aja vihane. Ja ta vihastab pisikeste asjade peale ja see ei lõppe.
ja teda ei saa ergutada, teda ei saa ümber lülitada millegi muu peale. Ja võt, seal on rohkemat, aga need on kolm põhikriteeriumi. Kolmas on see käitumuslik kriteerium, esimene on kehaline kriteerium ja teine on psüühiline kriteerium. Ja nüüd lõpuks, eks ju, kui me räägime üldse sõltuvustest, eks ju, siis on psühholoogiline sõltuvus ja on füsioloogiline sõltuvus. Võt nüüd ainult ma pööran tähelepanu psühholoogilise sõltuvuse peale. No ütleme nii, on olemas kane ja kui psüühika inimesel on terve, siis terve, no nii palju kui mina olen koosis, terve psüühika inimese jaoks füüsilist sõltuvus kanepi ei tekita üldse. Kui tekib kanepi pool füüsilise sõltuvus, siis tähendab midagi peaga on lüvitu, kuni selline lihtsalt avastub välja varjatud skisofreenia. See on kõige suurem oht, eks ole. Aga kui inimese psüühika on terve, siis üldse ei saa olla füüsilist sõltuvus kanepist. No, see on teaduslik uuring. Aga kanep ideaalselt annab psühholoogilist sõltuvus. Ja mis tähendab psühholoogiline sõltuvus? A psühholoogiline sõltuvus tähendab seda, et nüüd inimesel ei ole motiive teha seda, mis tal ei meeldi. Ennem ta suutis teha ebameeldivaid asju, no kohustatud, no kohustatud, no kardan, et saan riidelda, kaotan stipendiumid, no ma ei tea, halvasti hakkan välja nägema oma tüdruku eest, no see nüüd kohustab, ma ei taha, mul saan ebameeldivad asjad, aga kohustatud. Ja kui on psühholoogiline sõltuvus, kolm tähte, üks kõik. No vene keeles seal jätavad, no üks kõik. No saite aru. Võt see on psühholoogilise sõltuvuse ilmik. Tal kaovad motiivid. Ja veel üks asi siia juurde, mille järgi võib ennustada, võt juba ette öelda, kellel see sõltuvuse nagu mure on ütleme, suurem oht. Vaadake, praegu ma niivisi teile ütlen, et te saate ennast ära testeerida. Praegu vastavalt teie küsimusele tekis võimalus. Palun praegu, kujutage endale ette miski, mis teile meeldib. Ükskõik, võib olla šokolaad meeldib naisele süüa, võib olla veel, mis ei ole üldse olnud, aga ma ei hakka teie kätt küsima. Palun, ükskõik. Mida, et te täpselt teate, et mul see meeldib. Ja teil kahkus ei ole. No, praegu, võibolla edaspidi ei hakka meeldima, aga mitte praegu see hetk, aga no praegu. Saite kätte, loodem, eks? No ikka leiad, ma ei usu, et see on üks päidid, kes üldse ei leia endale midagi meeldivad. Depressioonis inimesed ikka loengutel ei käi. No nii raske depressioonis. Nii, jäkki, on olemas. Kõik said kätte. Et on miski, mille kohta panen allkirja, mulle see meeldib. Ja nüüd, kujutage ette, et nii visi juhtus, et te olete seda kohustatud teha. Proovi kätte saada, mis tunne tekib. Saite aru? Kohustatud, tahtmata tahes. Te peate seda tegema. Mis teiega tuleks? Siin on kolm varianti. Üks variant kõige hullem. Momentaalselt inimene satub kriisi. Ta on kriisis. Ja nüüd on vaja psühholoogiline või psühhoterapeutiline abi, et sellest kriisist inimest viia. See, mida ta tahtis, tehti talle kohustuslikuks ja tema satus kriisi. Kui tal on vaja psühhiaatiline abi või psühholoogiline abi. Teine äärmus, eks ju, ma ei märka olnudki seda kohustatud, mitte kohustatud, ma olen nii enda kohta kinni võtnud, et ma ei saa üldse aru, millest te doktor räägite. See on autist. Ta üldse ei ole sellest mõttes, et sellepärast tema jaoks, et sõna kohustus on ainult sõna. Ja normaalne inimene ütles, te võtsite mul nautingu ära. No vaadake ise, kes oli normaalne, kes oli autist ja kes oli juba aige.
No, saite aru, jah. Aga võt, need on need kriteeriumid, mis väga hästi laste kohta töötavad. Et kui me äkki laps on juba kohustatud teha see, mis talle meeldib, siis tõesti see võib viia kriisi. Jah. Aga kui ma tundsin rõõmu? Mida? Neljas variant oli. Siis te ei saanud kuidagi õieti ülesandest aru, sellepärast siis teie ei... Teil on kaitsemehanismid sellele, mis tähendab olla kohustatud. Teie jaoks kohustust on kohustatud on mingisugust tähed, mis teid üldse ei puuduta. Põlegi nii hästi ligisitest oma elus välja, et kohustus ei ole teie jaoks üldse no, teema. Sellepärast, et kohustatud inimene peab töötama. No, inimene peab töötama selle peale, et kohustus omaks võtma. Selle jääb oma energiat kasutama. Kui ta omaks ei võtta seda. Näkül, on veel küsimused, jah, palun. See parustas, prasid jääb ilma. То есть, как вы из этой теории тогда отнесетесь, например, к возможности, скажем, как можно дальше, можно больше вот, ограждать детей, скажем, от вот этих зависимостей? Или это вообще невозможно? То есть, допустим, ну, никакого доступа смартфоном, никакого доступа к компьютерам, хотя бы да, как, до какого-то возраста. Или это тоже чревато... Услышал. No, siin oli kaks küsimust. Üks oli eemaldada, agrastati. No millegi sellest, mis on ohtlik. Üks on omaette küsimus. Ja teine asi, et ei mitte lubada lapsele kasutada. No, sellised asjad. Nüüd ma vastan kõigepealt selle teise küsimuse. Ei, see on enne. See on kaks erinevat küsimust. Vastan teise küsimusele. Kui te tahate ükskõik, miks pärast, teha lapsele väga sügavalt halba, siis just niimisi tehke. Agraditsel. Ärge anke talle seda, mida omavad kõik teised normaalsed lapsed. Tema ettekujutuse järgi kõik normaalsed on need, kellel on see. Nüüd mulle seda ei ole antud. Kas ma pean kuuluma mingi erineva sektasse? Või ma pean kuuluma, ma ei tea, no millegisse, et ma olen üldse tulnud. See on ainuke asi, mis päästab seda lasta. No siis ma olen tulnud. No, meie tulnud, see tõesti ei olegi. Aga kui ma ei erista ennast teistest inimestest, siis ainukene, misuguse järendusele kukub, mitte läheb laps, aga laps on egatsentristlik. Lapse aru saamise järgi on maailm ümber teda. Ja sellepärast, kui mulle ei anta või kui mul keelatakse seda, mis teistele on lubatud, siis alateadus teeb ainult ühe ainsa otsuse. Ma olen halb. Ja elu lõpuni te rikkusite lapse mina. Siis tal jäi mude, mina olen halb. Ja võt selle mudeliga ta kokku puutab kõikide eluaspektide, sest psühholoogiliselt õige mudel, mina olen hea, ma ja maailm on hea. Nii kaua, kui maailm ei näita minu kohta vastupidist ja nii kaua, kui mina ei eksi. Aga vaikimisi, maailm on hea ja vaikimisi mina olen hea. Ja siin te saavutasi vaikimisi, ma olen hea. Ja kust kohas seda on tehtud? Ma pole eelmine kord, ma just natukene sellest rääkisin, ameeriklased tegid uuringud, kes Vietnamis elasid välja ja misugused ei elanud Vietnamis välja, see oli suur uuringutöö. Ja tuli välja need poisikesed, kellel oli välja päästud isa karistuse eest peita. No vana ema peitis lapsa ära, ta ei saanud seal, ma ei tea, rihma või midagi muud ja nii edasi. No tolle ajad, eks ju, oli. Ja siis need lapsed ja need mehed, kui nad sattusid sõjaväe raskes olukorras, nad võitlevad lõpuni. Sest nendel peas on olemas niša, mis ei tööta reeglite järgi. Aga need elasid, keda kasvatati reeglite järgi, kui seda ei tohi ja selle rikkumise pärast siin tootab karistus ja teistmoodi päästust ei ole, siis need sattuvad selliste olukorras ja andsid alla.
kas füüsiliselt andsid talle või kehaliselt andsid talle. Need, kellel oli niisa, läks mitte nii nagu peab olema. No ei olnud õiglane. No nende kasuks, aga mitte õiglane. Õiglane, mitte õiglane, aga nende kasuks. Võitlevad lõpuni. Lõpuni otsivad välja pääsu. No, see on vastus teie küsimusele. Ei tohi lapsele seda rikkud, sest peab küsima, kuidas on nendel, keda nimetakse referentne nõupa. No kellega ta ennast mõõda. Teine asja võib-olla ta ennast ei mõõda. No kujutage, et tema sattus sellise ühiskonda ja sai aru, mis seal, kus ma sattusin. Ja siis kumbugi, eks ju. Kuidas lapsele rääkida vabandust või ohtlik? See on noh, kas mingid väga halvad juhtumid ka tuleb rääkida või ei ole vaja seda rääkida? No, nagu üldse, nagu vägivallast ja nagu kõik nendest agastamistest mõnugi peab. Laps peab ju teadma, mida vaja karta. No, teete seda kogu aeg ja igas vanuses. No, ma just mõtlen, et mingi statistika järgi, mitu tundi on see normaalne, mina juba ei taha. Mis tähendab tundi? Et mitu tundi või mitu, ma ei tea, kui kaua see on normaalne mingi elektroonikadivaisid kasutada. Selle kohta tõesti uuringut on tehtud ja ma mõtlen niivisi, et tegelikult need normid enamasti on paika pandud ja need võib üles leida, see on täpselt samamoodi, muidugi siin on erinevused, aga see on täpselt samamoodi, mitu tundi, mis vanuses on normaalne magada. Teate, mingi vanuses on vaja magada 12 tundi, aga mingi vanuses 10, aga täiskasvanud inimestel on õige magada 8 tundi, no 7 võib ka. No 8 parem sellest talvel ja 7 parem suvel. Inimesed magasid kogu aeg, aga arvutsid on nagu meie aeg. Ei, ma lihtsalt räägin, et need normid on paika pandud ja täpselt sama moodi, kuidas inimesed võivad unehäired olema ja meie nii kui nii nõuame, et laps ikka hoiaks no, nendest piiridest, eks? Ja kui tal on unehäired, ei saa magada või liiga palju magab, siis me ikka no, segame vaheme. Midagi tahtsid, jah? Ja, see teisest küsida, mida te tõite näite, et kellel on tugev psühika ja kellel on nõrg psühika. Kas psühikat annab tugevada või see midagi, mis sünnib kaasa ja ta ongi selline, kui sul on? No, nii nagu kõik asjad. Siin on kolm faktorit korraga, et kõikide inimeste puhul töötavad kõik kolm faktorit oma koostöös. Tähendab, üks asi, üks esimene faktor on geenid, mis võib kohe vaadata pärimuslikult, seda, eks ju, nii, ja need geenid avastaksid ennast. Selle jaoks on vaja sotsiaalsed tingimused. See on teine faktor, sellepärast võivad olla ideaalsed geenid, aga tingimuse ei olnud, et need ideaalsed geenid jäi ära. No, kui tegelikult te võtsite mingi seemne, panite mulda, kus üldse ei ole no, neid aineid, mis on vaja kasvamisega, üks kõik kui kvaliteetne, see seemne ei oleks, temast midagi ei tuleks. Aga kui te võtate väga rikutud seemne, no kastke, aga kui palju tahate, siis tema ikka midagi väga head üles ei kasva. Eks? No see on kaks faktori. Ja inimese puhul on kõige tähtsam kolmas faktor. Ja see kolmas faktor, see on seotud sellega, et inimene ei ole looduslik objekt. No see on eksistentsiaalse vaate vintiks järgi. Inimene ei ole looduslik objekt. Inimene on väljaspoolt loodust. Ja selle kohta võib öelda niivisi, et inimene ise ennast üles ehitab. Sellepärast inimese kohta ei saa öelda, inimene on. No see klaas on. Taim on. Aga inimenegi kogu aeg ennast üles ehitab. Ja võt see, kuidas ta ennast üles ehitab, see mõjub rohkem kui need esimesed kaks faktorit. Ja sellepärast eksistentsialistliku vaate nurgas on olemas selline lause, algusel ütle vene keeles, pärast püüan tõlke eesti keelde. Если есть ради чего, найдется как. Kui on midagi, mis nimelt seda, siis kuidagi ma leian kuidas. Ja geenid ja ümbrus. Siin ei tööta. Inimene ennast transisteerib. Ta kogu aeg ise ülitab oma loodust, ületab oma psühholoogiat. Ta nagu on kogu aeg endast üle.
ja see on inimese omadus, niiviisi ei tegele loomad, niiviisi ei tegele no, muud materiaalsed. Tahtsin küsida korra selle, no see väga jäävad see sõltuvuse kohta, et no, kuna me nüüd see arvuti ja telefon, eks, need on elektroonika vidina, et see on nagu no, vahend, mille kaudu me sõltuvus tekib, tähendab, et kas ma nagu muretsen rohkem selle, et on elektroonika või selle, kui see vahendi või rohkem selle sisu pärast, mida sa vaatad. Siis ma toon teise näite, et kui kellegi lapsel on sõltuvus raamatu lugemise vastu ja tal on sõltuvus ja ta loeb, ta võib sisuselt lugeda teiseks väga halbu raamatu, kui ta on kätte saada. Et kas meil on nagu ikka eeldus, et arvutse... Et raamatu lugeb, et tal on lugemise vastu. Või lugemise vastu, jah. Vaadake, kui palju inimesi, kui... No teie võib-olla mäletate nõukogude ajal. Rongides, bussides, kõik midagi loevad. No ilma raamatut, ilma ajalehte oli nagu äbi välja minna. No noored seda ei mäleta, kes on vanemad inimesed, need seda mäletavad. No alati on midagi, mida sa momentaalselt loed. On ju nii. No vaadake need vanad filmid. No, ma ei tea, 50. aastat ja 40. No, kõik loevad, kõik istuvad ja loevad. No, ega te Nõukogude Liidus oli kõige loetavam riik. No, selleks oli vaja välja lülitada sellest jamast, eks ju? Loe. Kas või Pravdat loe, ikka välja lülitada. Kas või ajutiselt, eks ju? Aga tänase päeval kõik istuvad oma nendest kontaktidest. Ja sellest mõttes ei ole mingisugust vahe. Aga hetk tekib teisest aspektist. Vaadake, omal ajal oli selline reklaamne moto, alati sinuga. Ütlenge, mis on see, mis on alati sinuga? No, lapse jaoks esimene suurdev objekt, lut. Rind on ära võetud ja siis rinna asemel anname luti. Ja mõnedel lastel on väga raske lutist lahti saada. On ju nii, eks ju? Aga kui me vaatame nüüd mitte eksistentsiaalse pilguga, aga psühhoanalüütilise pilguga, mis on see, mis on mehel alati sinuga, mida ta kaotab, kardab kaotada ja siis ta tunneb ennast kastreeritud. No, taipage. Mis on mehel alati kaasas, et ta kardab seda kaotada ja tunneb ennast kastreeritud? Et ennast päeval lapsed, täpselt samamoodi. Nende jaoks on juba hirm, et kui tal seda ei ole, siin ei ole sõltuvusest asja. Mees ei ole sõltuvusest oma suborganist. Aga ta ei taha lahti saada, alati kaasas. Ma täpselt sama lugu. Aga kui teate, kuidas naistel on, siis naised imiteerivad meist. Sellepärast psühhoanalüütiliselt naistel on kadedus mehe suguorganide kohta. Ja nüüd, kui teda kadedus, lahetasid tõtt võlodmobiil, ma olen sama sugune tegu mees. Ja nüüd seda kadedus mehe suguorganisse, organi kohta ei ole, ei, kõik on korras. Ja rahu majas. Siukene küsimus, kes tuleb ravitada, vanemad ka. Mina näiteks, no mina me nagu vanem, ma mõtlen, kuidas ma... Mis puhul? Lapsel on sõltuvus. Mis puhul? Ei, mitte see organisoon. Me räägin ikkagi arvutist, jah? Ja arvutisõltuvusest, jah? Et ma just mõtlen, et kui pöörduda spetsialisti poole, siis kas seda on vaja kõik vanematele ka seda, nagu need kõik, need meetodid kõik teada? Väga hea küsimus. Nüüd küsimus on palju parem, kui teie isegi mõtlete, palju sügavam, kui teie ise praegu täipasite. Nüüd jut on sellest, kuidas osutada õige abi. See, mida ma praegu ütlen, muidugi on eksistentsiaalse seisukohast. Ma väga kohe ütlen, kelle seisukohast. Ja võt, eksistentsiaalse seisukohast, nii kaua, kui teie ei kaota ise, te ei saa teist aidata. Te peate ise midagi sellist tegema, kohe toon väga konkreetselt näidet, et te peate vaeva nägema. Umbes niivisi, et lapsel on arvutisõltuus. Siis tehtakse suur tööd, aga ükski töö ei tule kokku. No, võibolla ajutiselt tuleb, pärast ikka läheb ummikusse. Kui laste vanem ennast ei oferda. Peab olema niivisi, et kõik
mina, ütleme, loobun üle söömise kohta, no ma vaatasin lihtsalt teie peal, eks ju. Istun dieedi peal, aga sina istu arvutis. Ja ausab, ja siis hakkab töötama. Või mina ei hakka karjuma, hoian oma ärevust enda sees, kunagi tõsta äält kõrgem kui nii palju palli. Siis saab lapselik abi. Nii kaua, kui lapsevanem ennast ei ohverda, miski ei tule välja. Laps peab tundma, et lapsevanem näeb vaeva. Vastasin teie küsimusele. Aga tulis korra tagasi selle sisu juurde. Et, ma toon üks näite, et üks laps on sõltunud sest raamatutest ja ta loeb... Lugemisest, jah. Et, ja ta loeb näiteks, no ütleme... Kõik ma olen aru saanud. Kenderi raamatud, eks ole midagi väga rohku ja halba talle. Ja teine laps on sõltuvuses arvutist, aga ta loeb sealt väga sisulisi asju ja vaatab väga häid mingit teedi videosid. Niisi ei saa olla. Ei, ma mõtlen, et oleks nii. Nii ei saa olla. Ei saa olla. Et me lähtume, et arvutis on jama ja raamatus on hea. Ei saa nii see olla. Absoluutselt ei saa olla. Selle pärast, et kui on juba sõltuvus tekinud, siis sisu ei ole oluline. Okay, siis on see protsess, sellepärast kui on sõltuvus lugemises, siis lugemine toob endorfiini. No, ilus sõna endorfiin, aga see on morfi. Lihtsalt morfi töötab sealt välja. Teisel morfi töötab sealt välja. Ja sisu ei ole tähtis. Okay. Inimene võib ennast petta, et ta tunneb huvi sisu kohta. Aga mida rohkem morfiat on sealt välja toodud, seda vähem sisu on üldse vaja. Me ainult imiteerime huvi sisu kohta. Okay. Meil on vaja seda, et morfi, no nagu see rott, kes vajutab nuppu peale, et saada morfiat endale pähe, et vajutab kuni suuna. Aga see on huvitav, et see sisu pole tähtis, see on ka sassi. Absoluutselt. Et kumb on vahendu sisu, eks? Ei ole see. Kui sisu on tähtis, ei ole sõltuvus. Kui sisu kaob oma tähtis. Vaadake, alkagoolikul. No ei saa alkagoolikul olla tähtis, misugune see vein on, kus ta on toodud, mis klaasides seda ei juua. No siis ta ei ole. Kui ta seda taipab, kui see nauding on tal olemas, no 100% see ei ole alkagoolik. See, mis alkagoolik on vaja juurde ja... Okei. Ta hakkab värvi vaatama, lõhna nõusutama. See ei ole alkagoolik. No kui ta sellest nautikud saab, ta võib seda imiteerida, aga nautikud ta sellest juba ei saa, sellest hetkest, kui sa ei hakka voolikus. Ja kui on veel mingisugused küsimused, siis ma saan aru, et no, mis ta aeg juba sai täis. Alguses oli juttu sellest, kuidas 9 kuu kriisi juures laps peab astuma teise maailma, kus ta peab arvestada. Ema tahtusega. Ja see on tema jaoks sulle, kes see on? Jaa. Kriisis vahenditega, ja see kriisis siis üle? Ideaalne küsimus, aitäh sulle juba. Tähendab, kõigepealt esimene osa on olemas, kui lapsed selle kriisi ei astu sisse. Need on autistid. Kui seda kriisi ei ole, see tähendab seda, et põhimõtteliselt autistlikust võib välja panna kindlalt juba 9-kuulise lapsele lapsele. Sellepärast tal ei ole seda kriisi. On aru saada. Ja nüüd, kui ta ei ole autistlik, siis tähendab, tal on see kriis. Ja nüüd on tähtis, kuidas ta tuleb välja. Väga hästi, et ma olen muustis sellest öelda. Nüüd selleks 9-kuus, mingisugused lõhand on põnnetud, ei põle teil siin midagi. Nägu küünel on kusus ära. Tähendab, kui kõik oli 9 kuuks õige, kohe ma ütlen, millest ma räägin sellest kõik, siis võt nendest tellist kividest tulebki läbi elamine. Tõest võt iz etih kerpičei pojavitse pereživanie. Millest on juba? Lapsel on juba välja kujunenud iseelus. Nüüd,
mis tähendab välja kujunenud isedus. Laps mäletab enda tundeid. Laps mäletab ennast. Ja laps mäletab ennast kolmest aspektist. Tähendab üks aspekt, mis tähendab, ta mäletab ennast. See on aja aspekt. Ma olen samasugune. No selles mõttes samasugune, nagu kui te vaatate praegu oma pildi, siis see lapse pilt, lapse portree, no midagi sarnast ei ole võrreldes sellega, mida me teeme näeme. Aga te väga hästi saate aru, et see on mina. Eks ju? Ja sellepärast laps mäletab ennast, isegi kui ta muutub, et mina jätkan pradohusajus. No saate aru, ma ei ole katkestanud. Skizofreenia puhul tekivad need lõhed katkestanud. Nii, see on tähendab üks telliskivi välja välja tehtud 9 kuuks. Teine telliskivi. Lapsel jäi meelde, et tema võib olla erinev. Mina mäletan ennast halvatuulisena, no paneme juttu märgidesse. Mina mäletan ennast naudingulisena, saad aru. Ja nüüd ma saan teada, et kõik need asjad mulle ei kuulu. Nad on nagu lained. Tulevad, lähevad ära. Ja see, mida ma tunnen, see ei paista nii, et see kehtib ja kehtib ja kehtib lõpmatu. Võt, juba on sisse teada, et see on ajutiline. Võt, see on teine asi, mis omandas see 9-kuuline tähendab laps. Ja kõige tähtsam on see kolmas asi. Sellepärast oli aeg, millal see laps vaatas emadele silma. Ja ma rääkisin, et ei ole suuremat nautingut, lamaase lapse, mitte autistel, eks ole, vaadata emale silma. Mis laps saab? Laps tõmbab energiat endasse. Ta nagu, no, nagu batarei, mis on nagu pantud no, sinna ja ta saab voolu. No nagu mobiil laadib ennast. Ja see silma vaatamine on laad. Ja nüüd 9 kuuks tema akku on juba nii. Tugev, et ta on hästi laaditud. Ja ühes külles ta on hästi laaditud. Tal on energia, et välja talunda seda kriisi. See on ainult energia. Teine asi, ta on juba, no, paneme juttu märkidesse, kujutluse, et ta võib olla erinev. Ja ta võib võtta omaks ennast halvana. No, see, kes on halv, no, kellele ei meeldib selline olla. Ja ta sellisena võtab omad, sellepärast täpselt samamoodi mäletab ennast hiana. Ja võt need asjad saavad olla läbi töötatud, plus laste vanema empaatia. Ja laste vanema empaatia ta kuidagi näitab, et ma saan aru, kui raske sul on. Ta jagab tema mure. Ja kui see mure on nagu vanema poolt, no, ma räägin just tema, kes hoiab seda laud, on jagatud, siis sellest läheb sellest kriisist üle. Ja see on vaja üks asja, see sisemine, et telliskivid peavad olema. Ja teine asja peab olema inimene, kes siin toetab. Ja kuidas see jagamine käib? Mida? Kuidas see jagamine käib? Nii, kuidas toimub see jagamine? Tähendab, see jagamine on selline asi, mis ei saa olla välja õpetatud. Sellepärast see sama jagamine toimub vastavalt selle, kuidas sinuga jagati. No, sa teed teistele seda, mida on tehtud sulle. See on tegu sisse juhatus. Aga nüüd ma lahti mõtlestan seda nagu ABC, no, see jagamine, eks ole. Jälle sama lugu. Ja jagamiseks on vaja arusaamine. Ma tunnelisel saan aru, mis sinuga tunnen. No, südamega tunnen, südamega, mitte ajuga. Südamega tunnen, mis sul tuleb. Teine asi, ma seda sõnastan. Ma ütlen välja. No ütleme nii, nagu patsient võiks öelda niiviisi, et mina doktor astusin teie kabineti olles sümptom, no olles viha, olles depressioon või olles, ma ei tea, mingi veel, eks ole. Aga nüüd ma astun teie kabinetist välja sümptomiga. Nüüd mul on viha, nüüd mul on depressioon. Fataru, enne ma ise olin oma viha, enne ma ise olin oma depressioon, nüüd peale seda tööd, nüüd mul on see viha. Nüüd ma sellega võite, no nagu hirm, eks ju, panete selle hirmu joonistada ja nüüd lapsel on hirm, no hirm, seda, pimedust. Nüüd laps joonistas selle pimeduse, nüüd tema ei ole hirm.
nüüd temast on hirm välja viidud välja, nüüd ta on esitatud. Ja nüüd tema võib selle hirmuga midagi ette võtta. Ta võib poruks seda teha, ta võib untsid selle hirmule joonistada, ta teeb selle hirmu naljakaks ja nii edasi, nii edasi. Ja täpselt samamoodi. Vot see, et lapse vanem kajastab, peegindab seda, nüüd sellega võib midagi ette teha. Ja tavaliselt lapse vanem võib isegi näidata, mida sellega teha või laps on juba nii taiplik, et ta midagi sellega teeb. Täpselt samamoodi, midagi võtab ette nagu selle joonistusega. Mida viis välja, aga laps ei saa seda välja viia. Ma saad aru. No täpselt nagu mina pean ütlema, joonista mulle, täpselt laste vanem peab peegeldama lapsele ebameeldivus. Ja nüüd see ebameeldivus on peegeldatud vanema poolt. Ja teine asi ideaalselt, et lapse vanem enda sees töötab läbi seda. Ta võttis omaks tema ärevus, tema mured, ma ei tea, tema ebameeldivus, töötas läbi. Mis tähendab võttis omaks? Jaa, tõesti on see halb ja nii edasi. Kui halb on olla selline, eks ju? Ja siis ta töötas läbi, aga teeme seda, ta näitab endaga välja, et ta ei ole purustatud selle mürgiga, mida ta omas lapse seest enda sisse. Ta võttis imes mürgi enda sisse, töötas läbi selle mürgi ja näitas lapsele, kui ei lennud. Ja seda ta teeb mitu korda. Ma ei tea, said vastuse kätte. Ja see on see sama, mille kohta sa küsisid. No, kahjuks peame katkestada ja kui võib-olla... Ma võin öelda viimast sõna. Tekis teine võimalus. Ma öelda viimase sõna. Ma mõtlen nii, et teie näade järgi ma nägin, et kõik, mida ma teile rääkisin, oli meeldiv. Nii, aga nüüd ma ütlen ebameeldivas. Palun, ärge tulge minu vastuvõtule. Sest nii nagu ma eelmine kord rääkisin, nii ma praegu ütlen, et eesti keeles ma ei tee neid vastuvõtud, vali arvatud on ainult nendele klientidele, kes käisid minu juures selle ära. Miks pärast ma seda ei hakka praegu seletama põhjendama, sellest ma rääkisin eelmine kord, aga ärge kaotage oma raha, aega ja nii edasi. Eesti keeles on väga palju spetsialistid, kes tegelevad ja kellega ma ei kaatsada konkureerida. Kõik nüüd võite oma sõna. Ma tahan veel ellu jääda. Ja suur tänu teile ja kõigile, et küsisid diskussioonid tehtud ja rahuliselt ühtu arvutiga.